Ka nyini zaŋ dundoli maa bahi. Zaŋ li bahi, a kpe duu maa ni a nyini yɛlli, zaŋ li bahi. N ŋɔya, a kana ni a ti yooi duu maa ka kpe ŋɔ maa, a ni mali bia maa kani maa na, a bi yo ni a haai m-beni. Aya, ni bɔhi ma yaa, a ni laɣi yi ti laɣi bia, a chɛri ka bia maa baŋ ni a haai mi beni n-daam. Di maa lan tu ni a lan chɛ ka bia maa baŋ ni a haai beni maa ni yuun yiŋga samli n-doya ni a na bi yoli n-daam n-yi n-lan bala. You no go fit. Hey, hey, hey. Yeah, man, Kamalana, Nkoya Lambango, Nkoya Lambango, be. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah, man, Jerugo, Mabia, Manjerugo, Manjerugo, Yala Manjerugo, Mabia, Manjerugo, Manjerugo, Yala Manjerugo, Mabia, Manjerugo. Bilichin tuma ka yɛla ti paagi nyama ka malila kari n bi biri zamba zuɣu n duma ku chɛ ka n chirigi biɛri ninsal nim so yubu yiri ya niŋda dunia naa ku biɛni ʒim kuli biɛla puli amaa ka di chɛli ka tirila mari ni ya yɛn yɛli ti yaɣa ban jɛma ni yɛli ni malila nyɔri. Bow to the lead. Yeah, man, Anong maka manzafo Inye nyine nyama andeli Anong maka manzashi Inye nyine nyama andeli Onang de la mana kanzafo Onang de la mana kanzashi Onang de la mana kanzafo Midere nye una nyimunante. Twarba te bugu chu te zaɣ yino kam ti malila duu a yanka duu ka foori chu 1 plus 1 equals to 2 a yɛli yirangu pa 2 yɛrimi saka deeri mit Mr. DJ roll the dicks ŋun lee nya ka wuuri beat. DJ Oja. Ha! Bow to the lay. Ban kpahim ban suɣiri saɣiya. Nyama. Ti yɛn kam bɔŋ bi shorty. Daybreak Africa, welcome to Yetatula. Aili Ada Gogo nine past ten. On the dot. Pikuli ba bongne ka wum the pussy. Radio. With the point thousand hundred on your radio. Asaruga, yama ni mun ka yama, ai ba ai ba wabi kuma, eh? Ye wo e yira wabi ta ka de, ka dole. Awuya. Nje na gba sabre, nje na gba eh da yo, nje na gba sampal. Hal hal yo na gba nje na gba. Wabi ka ku wa na gba ba. Jintorbi bowling bala yara mam tamalana. Oh no. Jintorbi bowling bala yara mam tamalana. Oh no no. Jargu maumya eh. Ooh yeah eh. Jargu maumya eh. Jargu baka tuwari kulara. Ah. Jargu baka tuwari kulara. Oh. Jargu baka tuwari kulara. Ah. Ashela baba bar wambu. Obto babu, ashela babu baru wambu jarba wumya. From the north side of GH, I introduce to you Bow to the lead, Yellowman Chamalana, featuring Slightly of Nanima, DJ Oja. I do it for real niggas. I rap my city, I rap the north siders. I'm about victory. Abang na jama to ninjam ka chama dama to menjeri no go fit stay one room. Nibli ayala ni nyama anti kuma dama to menjeri no go fit stay one room. Ataba bitin tu wahala pam kanyun kubon na sang le jam to chala manyam tu wuhuma gama to yurle nyamare pajin jam ai bang na jama injam ka jama digo mam bere kadire bu nyama yurong umaga ajam de bingo nguna unaga munde ne baga ka bu kui ami kunya ngunya faga hukum da zugula na ben nam lana o yala ya ya. Hey, PJ baby, Mchow. Stupid fellas. Anto bol ngoma kwalabo, Jintware ba mene komi mugu. Anto bol ngoma kwalabo, Hey, hey, hey. Mchow, jintware bombala, Ndo di chabu wumle, Oh, biya wumle, dendam. Sabanin mo iyal wula. Yo. Wetin man no see before bawli kan ku to yalli. Na poro mal mamolo n laɣim zama bɔrila salo. N dɔn mo ya chisima n po ka gbuna ya biri vebu. An dɔn na waɣara kɔbila tuuma soli ni taɣama chandi. Miri ka chaŋ su yiɣisi ka dii pala ni nyamari jɔndi. Waɣara yi kuli pahi ka bi ku shini ma soli ti saɣasi. Man daari saŋ o baɣasi ka shɛba tɛhili n ku tooi tɔɣisi. N kɔɣi damli kaɣasi wum ka saɣiti n nyɛla n jaaki. Sin maa pa niŋla nyaɣisim ka shɛba tɛhili ni bin yeeti. Banim niŋli nyaɣisim ka nyin ku bɔri ni nyin naati. So n la Naawuni ka paati ka naa gati man bi tahili. Ya varsiba. Beta teti nyama so ku fai. So me fai. Dama mangeta man awo. Emir hype. Allah jere. Ande yalla to ma mirka fosi Chabi bang na kuto del ma mirka fosi Rap di ti zankan kan nguna bidan kun kona. Laba rap nun kurba saba rap zankana. Kan ta tiyar bacci ni mando karfa jinjama. Ai fula an rap na zanga laban shinkuna. Zole da kunkuna zone fi pimpina. Fans man yare na banga kana tuma. Alligator to mo zorla na kwanda. Sa kwa da gozor la daji opanka. Tamal ban silala kamala ba jamda. Karim! Karim! Naawuni a yi bi chɛ ma dini n-zaŋ ma hali. Na, eh, ka bɔbila. Chɛ kuku la deemi ŋɔ. Deema, deema, deema. Ai, deema. Kula, deema. Nyama. Karim. Kɔs, kɔs, kɔra, ya paɣa kali. Boss! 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 Karim. Kuhura! Yɛlimo! O kuhurimi! Boss o kuhura! Yɛlima! Chama ti tum so tuma ko n mini n tum na ko yɛn ma ni goli ni ti ni o yɛn yɔ ma mi ka goli ŋɔ ti ka n chaŋ ka o yɛn ma ni chɛma ni o bɛ yɔ ma ni daɣu shɛli kam ka n ti lahi niŋ na ni o wuhi ma ka n ba ni ka so yɛn yɛli ma. Boss din ku zabima foma pam ka naagu Naawuni zuɣu yu shɛli ti ni zabiri maa ka n zo ŋɔ ti bolli ka bia ŋɔ yɛli ma li ni hali Karim mi yaari ku ku tuuri o. Naawuni zuɣu din zabima pam ka n boli ni di paala n zo maa. Hoi! O ni yɛli li maa ti chɛma. Karim. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Zɔri pɔi ka bɛ ti yɛn transfer ma n kana office ŋɔ ni o pun zaŋ ma ʒini n yɛli ma a yɛltɔɣa zaa a ni ni niŋ. Ka lala yɛltɔɣa maa nyɛmi ni bɛ yɛrigi nya ni ka a zaba ka a wum gari a zaba zaba too much ni ka a zaba maa mi nyɛmi a zabiri mi ni yɛlimaŋli zuɣu ka kuri niriba ni yɛlimaŋli zuɣu kaman bɛ nyɛli ka di nyɛ hankali ni a ni zabi zab shɛm. A piila a maŋ zali community ŋɔ di je yi kpɛma m-prosecute niriba ka sentence ba to death. A ni ti ku maaki so ŋɔ to ni a yɛn ku o a di nyɛmi ka a zabi zaba ka tom ku niriba. N kuri niriba community ŋɔ puuni ka a zaŋ zaŋ lɛbi a dini ka a take community maa law into your own hands ka police station ŋɔ ku beni ka nanim beni ka ban yɛri ka di zaana ka di beni ka ku ʒiya a yɛn ma ni kana kpɛma maa la abada. Lala binyɛra maa zaa m bɔri ni lɛbiya full stop. A gba ni be community ŋɔ maa puuni maa, ti mali hali ka ni ti zaba a puuni zuɣu. N daa bi yuli a. Ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba ti ni pirinsi nti zabi community maa zuɣu nti tiŋ maŋmaŋa. A wum Pumpɔŋɔ ni maximum substitute maa, he who comes to Ekiti must come with clean hands. Di ti paai ti zaba a zuɣu ka a dum kuri la waka chɛ ni zaba a zuɣu. Din chɛ ka m boya na office ŋɔ ni ni ti chɛ ka lala yɛltɔɣili maa yɛltɔɣ shɛŋa din be community ŋɔ puuni niŋdi maa naa ni di bi shɛŋa maa lagum ka di kpɛhi tibili ka di lɛbi full stop ka ku lahi continue ka di ku ŋmani tam din kuli kpɛma pam nyɛmi zuɣu lala ka so sa kpi n do bus stop ka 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 ti report ka ti guui chaŋ nimaani bus stop din pɔri ka gbilisi maa zaa ka ti bɔhi ŋun kam zaa be nimaani n bɔhi so kam zaa ŋun lee tum lala tuma ŋɔ maa so n-sa kanna n-tooi labisi li nimaani zaa ti ku bi nya ŋun yɛn yɛli zaɣila ya ka zaŋ ku zaɣila ya ka za sɔŋ na ti za ti nyee ninkuri so Alhaji Abdullah ka bɔhi ka o na yɛn ni o yɛli ti di yɛlimaŋli ka ya yɛn ni nyini ŋun ku ninsala wuntaŋ ni ka sokam zaa lihi ka ŋmani ka so ku kani ni yɛn gbaagi ka n wum nyaaŋa background so ni yɛli naa kuli a ni baŋ din mali lala nira maa ka n ŋmaligi lihi ni m baŋ ŋun sa yɛlli maa ka n chɛ ka o baŋ kaman a ka soli. Hal so yi tum taali, ti ni nya pirinsi, you must report to us. Di tura ka ti yɛli ti a ka soli ni a be niriba ka yi zuɣu yɛn chɛ ka n goya na police station nti di a fiila ka lee lɛbi ŋɔ n-zaŋ ti a fiila ka yɛn di a ka lɛbi ŋɔ n-zaŋ ti a ka di tooi yo a first and last word. Lala bin ku lahi niŋ community ŋɔ ni ka a ku lahi zaŋ law n-gbubi li ka yuusirila a bɔri shɛm. Zɔri a yuli. Sagani. Zɔri ma bi zuri nyaangi ya daa yuli karim yiya. Ka karim yiya ka di lahi yɛn naa yi sandani. So din sani n-nyɛli karim yiya bee sandani. Nyin ka m bɔhiri ŋɔ. Zara. Ka a ba yuli? N ka ba. Zɔri, ka a ma yuli? N ka ma. A ka ma. A ka ba, a ka ma. Saa n-daa mi ka a yuli. Bee saa n-daa tahi tia ka di bɔɣi ka a yuli ŋɔ. M-be biɛɣu n-daa neegi ka a do palli zuɣu. To hali biɛɣu n-daa neegi ka a do palli zuɣu ka so daa naan biɛhi ka a mɔɣisi o bihi lala nima maa o naan lɛbi a ma ka a ti mi ni a ka ba a ka ma. A bi ŋma ʒiri yɛlimaŋli ka a yɛli ma you are right. Din chɛ a tuuli shee je tuma ŋɔ a ni tuuli shee ŋɔ din chɛ ka a tuuli shee je tuma ŋɔ ka shɛli nyɛ ŋun bee ka shɛli yɛn describe a n shee je. Inspector, miri dahin shɛli kam ka ti lahi boli ma shee je. Zɔri a kabila ʒi shɛli polo maa yɔ. Di bi niŋ a kama police station ka a ʒiya maa yɔ. Oi! A ku niriba ka a naŋgbani tali ka sokam zaa ka bi kuriya. Ka sokam zaa ka sheegi ku. Zɔri a nimbihi. What? Babu! Babu sheegi! Sooje lo lomiri ka be Zɔri n po Naawuni I regret her life. I regret it. You make her life miserable. Shege. You know. Tulu. You know. Tulu. So, my own regret. Let's go. Man yɛ ni di chɛ ka a la ka niŋ a miserable. Paɣa n-nyɛ so. Nyini ni ti ka a regret a ni niŋ binshɛɣu maa. Ti ti ni tɛhi ni piri shɛba ban daa be office ŋɔ noya ban lahi bala never know end chɛ ka di kpe a tibili puuni. Ŋun di ka kpɛra. Ana chɛki pubu hali ku wiki. Ma biɛhi n-deegi yi zaŋ ya dirigu m-bo kom saɣindirigu n-zaŋ nyu. Ka lan zaŋ lala saɣindirigu maa m-bo koko palli n-zaŋ nyu. I deliberately made up for 7 days. N na bo kuwa a ku a handi kuma kamani no gali n zaŋ du kpali mahali ka di shɛm maa ka ku busi shɛm maa ni to kuwa la ba yi jami nyin shiri zaŋ bɔla masakɛ maa nyin kali miya ka ti gba puhira kum kama ti kuma ka n vuhi ni chɛ ni chɛ ka ti leei yaba ŋun ʒe n-dira ka di gbana bindirigu n zaŋ na ka ku shɛb nya n kpiri ya shiri nya pumpɔŋɔ nanim bibaayi m-be tiŋ maa ni maa mani at the end of the day ti nyɛ ŋun Bɔli tali afi maa na. Nye ŋun ka bɔ ni yooi. Mbɔ na yooi sagali. Karim. Karim Yinya. Karim Yinya. Boss, wula o pɛsi ka chani o. Boss. Boss! Boss! Karim Yinya. Boss! Boss! A ka yi ka chani ka boss o pɛsi ka chani. Boss! Karim. Karim Yinya. Karim. Karim Yinya. Karim. Karim Yinya. Yilimanim maa baani. So ka yili ŋɔ yɔ. Ba din lee bala. Karim. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim. Karim Yinya. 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 Karim. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Kai! Boss. Wa bɔri dunia ka ku nyɛli. Bɔ ka yɛn bɔri ka so to taɣili so. A yi kɔri ku sani chari gbaagi o, o lɛbi a paɣa. Bia ŋɔ lee ku nyɛ ŋun ku timmi ma ka n chaŋ ti va bɛ yiŋ paɣisara maa zaa n-zaŋ ba na, ka a naai na sambirigi sangari peesua ka a zaɣisi o yiŋ maa zaa. Ŋun lee ku nyɛ ba bee bɛ yiŋ maa zaa. Naawuni zuɣu a biɛhigu ŋɔ a dihiri ma vi. Boss, amaa a nya binshɛɣu? Boss. Karim. Karim yinya. Karim yinya. Karim. Karim yinya. Karim yinya. Karim Onye achekatụrụ ihe kabeba. Karim. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim. Karim yinya. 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 Hello. Hello. Hello, Alhaji. Ah, biɛli. Oh, Dasfa. na, ti dabai. Na. Ka yɛm lan be wula. Na. Ati biya ro. Eh, n biya. Eh, zuŋɔ daba yɛn bi to kana nya da alaafee. Eh, Alhaji, alaafee beni. To ka n so ku lu a ni ka yɛn yɛ chaŋ pɔhi pɔhi. Pumpɔŋɔ ŋuna suhudoo kana. Alhaji pupɔri n ku mali man gogaligi zaa nyɛla n bidibigi maa. O yɛla n kpalim tɛhiri ma ka n ʒiya ŋɔ. Domi o ba ni o tuzo paɣa la ka n nya bɛ kpibu, amaa ŋun ŋuna m bi nya o kubu m mi bi nya o ni yi kpa shɛli polo. Di zuɣu ŋun ŋuna o yɛla tɛhiri ma pam yuŋ yi paagi m bi gbihiri o zuɣu. O yuli ka di. Eh, a ni yɛli maa gba di teei ma mi. Eh, karim so n-be n-ku be ti sunsuuni ŋɔ maa na. Lala karim maa o ku bɛn tumla galagala ŋ-ŋɔ n-kuri niriba. To, ka shɛba booni o karim bi yɛriga, ka shɛba mi booni o ni karim bi lu o ni sagani. To, mali ya bee di ti ni nyɛla ŋuni m-bala? Aai, man bi mi o sagani, m mi o la karim. Lala ka m bia maa bala. M bia maa ŋun ku malila alaafee zaa, man bi mi o ni yɛn yɛri. A di ŋuna di pa ŋuna di viɛla. Ai, man karim maa nyama, a yi nyu o, a ku tɛhi ni kaman ŋuni m-bala, o ku saɣi ku daadam. Ŋuna, jɛŋgbarigi gba ku bi di tɛhiri o mi, bɛ ti yɛn ni o ku daadam. Ah, ŋuna di di pa ŋuni a, Naawuni ni yihi o polo. Ami ya Rabbi, ami, ami, ami. Ti kuli ni be aduwa ni bela bela, Naawuni beni, Naawuni ni yihi o polo. M paɣiya, m paɣiya, m paɣiya pam. Tɔ! Tɔ, bye bye. O, O waa chani maa bee o isaha maa yaa pun paai bee? To a piri o ka n ku kooli domi a piri ŋuna pumpɔŋɔ di ŋmanila zuɣu maa ku niŋ niŋ ŋ-ŋɔ di daa ku niŋ ka di kana laa ka bɛ di o yɛda maa mini bihi maa nyɛvili maa. To di ku kamina ka di ŋmanila o yɛn kpe yiya laasabu. Ŋmali kpe ŋɔ ka n daa zaŋ o na ti niŋ. O ni daa zaŋ a ti niŋ kpe maa ka daa mi kpɛhi maa yihi labisi ma. Lɔɣu ku koori o ka yɛltɔɣa maa ku beni la mi to pumpɔŋɔ maa di bi pa so. To to kpaŋ maa maŋa bɛ ti ma lahabali ni nyin ku mali saha n-ti bihi maa. Bihi ŋɔ ŋuna shee suɣiro. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Hamisha, Hamisha, wula gu kpɛna tiba ka a gu kpɛna shɛm maa? Ha? Wula ka ta? Mba, mba, nachimbil so ŋun daa kul liriti na ti buri ti ma ni daa kul lab o tapaɣa maa hal ni zuŋɔ ni ku be luɣili kam o doli ma mi. Ni ku be luɣili kam o doli ma mi. O mi ni doli ma maa di ŋmanila o yɛn ku ma mi o mi na ʒi n-ŋmɛ ma. Zuŋɔ ka m mini bihi yaari yi be shikuru ni ka ti be paaki ni diɛmda ka o kari doli ma. O karimi doli ma ka n guui kuna maa. M ba a ŋɔ o be sambani ni. O ku tooi lan kana yili ŋɔ bɛ yɔhim o. O yi ti na polinsi maa ni daa niŋ o shɛm maa, biɛla n-daa na bala. M ba o m-be sambani O yi ti na ni chɛ ka bɛ fo o yaaŋa zuɣu kpaŋ wuhi o ninni. Yuli ma viɛnyɛliŋga m-pala ninvuɣ chɔɣifu. M ba o m-be sambani ni. Yoo ku lan tooi kpɛna yili ŋɔ laa ka n yɛl a maa, hal ka Naawuni zuɣu. Nyama, o ku lan tooi buɣisi yili ŋɔ ŋun kpɛbu na. A wumya? Di zuɣu ku chɛ a so ʒiya. O ni wula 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 yɛtɔɣa mini ti lan be shɛm maa. O ti na ni ni chɛ ka ni chɛ ka o baŋ ni ɛɛ bahi bahi chi yɔŋɔ ka di ba dee boliga bɛ yɛn lab o mi. Oi! Dama yɔŋɔnim bi dee bi diri baa. Oi! La ilaha illallah. Yini n-goli ʒiya gom mali suhusaɣiŋgu suhusaɣiŋgu maa. Man tam suhusaɣiŋgu yaa ka di yuui. Ka yaɣa chana? Eh? Maa yaa yɔ kuli n-tooi kpɛna. Karim yinya. Karimya. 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 Karim. Karimya. Kpɛma zuŋɔ mini m bala. Karimya. Karimya. Karim. Karimya. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Karimya. مالك يوم الدين Karimya. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا عاقبة التي فيها معادنا اللهم اجعل خير أمور آخرة كريم Karimya. Karimya. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Glory be to Allah, all praise to Allah. There is no God but Allah. Allah is great. All power and might belong to Allah. Wula bo ka a bɔri n sani ka n gari kpe ka a doli ma n chaŋ kpɛŋ ŋɔ ka a doli ma malaika n nya a bee chi yi nya yin yaa n nya a wula ka n ku tooi nyɛ nyee buɣim n tabi ni n ku tooi be luɣ shɛli polo ka n suhu piɛla ni ku be luɣili kam a chanimi doli ma noola a zoya nyɛ bua a bi lan baɣiri vari ka m mali hali ti be Naawuni duu ka a doli ma taali bɔ ka n tuma n mi ni tuma taali shɛli ka a bɔri ma kum maa ka a kuma ka di naai dama bi mi ni tuma taali shɛli kum ma zuŋɔ dabisili ŋɔ ka a suhu maai yaa kum ma ka vuhi kum ma kum ma kum ma zuŋɔ ka di naai yaa kum ma kum ma kum ma n niŋ yɛda kum ma ka a suhu maai dama bi mi ni tuma taali shɛli taali bɔ ka n tuma kum ma kum ma ka vuhi yaa kum ma kum ma ka di naagi kum ma kum ma yaa kum ma ii kum ma kum ma ka n gba nyɛ nyee vuhi a muɣisi ma pam taali bɔ ka n tuma ni tuma taali shɛli dini n nyɛ dini kum ma zuŋɔ dabisili ŋɔ ka di naai wula wula ka n ku tooi nyɛ nyee vuhi luɣili kam zaaha ni bɛ a doli ma wula kɔɣa n niŋa Abba Naawuni ka daa ku tooi fa ma bahi bidibbil ŋɔ sani taali bɔ ka n tum. M bi mi ni tumo taali shɛli n duma la Naawuni. Nyini m mi a yɛn woligi yɛtɔɣa shɛli m min o sunsuuni, dama m bi mi ni tumo taali shɛli. Yini! Yi boli dunia. Ka yi ka bɔ sɔrɔ. Yini! Yi bɔ bi fɔ. Yini! Karim! Karim Yinya. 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 Karim! Karim Yinya. Karim Yinya. Karim! Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Ŋuni n-nyɛ a ba? N ka ba. Ŋuni n-nyɛ a ma? N ka ma. A yuli? Akash. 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 Ŋɔ nɛmdi mini ka maa? Eh. Ŋɔ bibɔ ka. A baba. Ba. Kama. Dee. Ti fɔn diraaba so daa ti kpuɣi bia ŋɔ maa ka o nyɛ alizini. Bɔɣisi gba ku chani kpɛri yɛla ni yaɣa. A ni kpuɣi bia ŋɔ na, bia ŋɔ yi ti nyɛ alizini, wula ka ti yɛn niŋ? Alizini. Alizini ŋɔ ni baŋ ni alizini nyɛ o. Ai. Mani nyɛ alizini ku baŋ. Alizini baŋ lala. Alizini. Alizini gba mi ni o maŋmaŋ nyɛ alizini, chuɣu ti bubiga doo a baŋ ni alizini. Subhanallah. Bia maa o naŋgban daŋ o napɔŋ pam. Nyɛla wula ti ni nyɛla alizini. Alizini. A tum alizini ŋun mini. A'a wula. To, ka wula. Ya ka a yina la. A yuya paa. Namda ku chaŋla chandi ŋɔ kura kpɛna maa o. La. Naawuni zuɣu. An zuɣu tana naya ku ʒila kpɛ ŋmɛri pɔhim. Kpɛ po bia ŋɔ. An zuɣu bɔɣisi yaa ku chaŋ ti kpihi na o. An zuɣu. O yuli. Doo bɔhimi o ma ŋun ʒiya maa. Eh, naa yuli. A yɛli ma o man yɛla. N yuli n-nyɛli ka a yuli. Ma yuli. Man wa ka yi bɔhi ma ka n wa. To a gba yɛli ma. Ni o yuli Akash. O yuli Akash. Ka bɔhi zaŋ o na bee? Bɔ o pihi o mi. O bi zaŋ o mi na, o pihi o mi. Masa fine boy n-nyɛ o amaa o tuuni o naɣ galisi. A mi o Man ka. Nyini a mali ni kpeefi pam. Yi ŋɔ ni yi ʒini o. Akash! Akash, ka waya m-bala? A mi o lala. Ka n suppose bia ŋɔ alizin ka a kpɛhi maa. Akash, i nyɛ bia ŋɔ maa? Ti ka luɣi yɛn bala. O tu ni zaɣ yino kam yuri o kamani ni yuri o shɛm maa. Amaa yɛli o napɔŋ o naŋgban daŋ sa. Akash, n kanna ya. Ya. Lan yɛla ka a yɛli ba. A mi ni kama di suŋ nya a wum mi so. Di afila ka. Ka ko nyɛ paɣa kpee. N ko nyɛ paɣa saribili kpee. Ka nyɛ ka ti chɛni doli so paɣa la. Ai wula ka ni mi ni doli ma. Ai wula n chɛ la. N chɛ la wula sori miri ka o lan gbaama wula. A ti ma soli kama n chɛ la. Ba mi o viɛl shɛm. Nyɛma. A ka bɛ ka ka bɛ to ka go jɛni. A tiri mini ti piɛla n tumdi yiŋa o. A ka wula ka ti nya ka viɛli ŋɔ ka ti ku boona ka bo a ni sa madam. Karim. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Search, go arrest him. O bi tum taali. Soli ka n daa gbaai ma. Yes, o bi tum taali. O bi tum Karim Yinya. taali. Karim Yinya. Karim Yinya. Karim Yinya. Corporal, I told you, I told you, corporal, corporal, I beg, I told you, corporal. The guy beat me, corporal, corporal, I beg, I told you. Galina. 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 Ka wula ka n yɛra ka fahila What? Wa ka bɔrisi ka nyɛ kam bɔhiri maa a di bɔrila naa dim so a di bɔrila Oi! Dawla! Ka di yi ya ka a bɔra a ma yɛltɔɣa yoli pam. A a yɛla n kana ni a ti nya o tapaɣa bee? Pumpɔŋɔ ti yin ka a paati maa na o. Naawuni zuɣu ma ŋuna a ku tooi kpɛ ma tapaɣa. Ka di yi ya ka a bɔra? Ye ka di yi ya ka a bɔra? O zabiri li mi. O yuli m-bala, amaa a yi bol o li, ŋun lab a tapaɣ shɛli a nini ni bi tiɣi, ka boon o sagani. To sagani maa ŋuna a yi bol o, a wum o. Man ka a lihiri ka lara. Amaa bia ŋɔ yaa, di kanna n sani walla. Karimyinya. Karimyinya. Karim. Karimyinya. Karimyinya. N ni kamina ni n ti tim sandaani naa ni ansa faagi n nyɛvili maŋmaŋ, dama man yi mi lan doli ma maa a bɔri ni a tim ma tuuba, ka a sa ti faagi n nyɛvili maŋmaŋ, ka kana ni n ti tim sandaani naa ka a chɛ n taba. Dimbɔŋɔ din ka sandaani tambu. Amen. Mani yi ku doya maa zaaha, ka a zaɣ biɛɣu zuɣu ka n yi doya maa, a din viɛli zuɣu ka n yi doya maa. Suhuro, n bi bɔri ni m bɔhi a n yɛn nya daliri shɛli din chɛ ka n yi chani ka a doli ma. Bee a bɔri ma? Karimyinya. Karimyinya. Akash! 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 N ku nyɛla tuma ni yɛn niŋ ka n kana ti nya a shee na yɛn nyaami kpee. Ka bɔ ka a bɔri kpe? Oh, Akash ka zaŋ n-ti da cake ka dali ka yina gbambila n-nyɛ o. Oh, Akash! Limsi Ryan, a mi ti tooi ni calculator maa. Yɛlimaŋli, kamani ni di yɛla maa, yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ma. Karim yinya. Ka n kana ni n ti bɔhi, ka a pahi suɣilo ka baŋsi ma li. Karim yinya. Dama n suhu yuwa pam, to amaa m mi ku tooi buɣisi a ni yu ma shɛm, ka chɛ dunia zaa di shɛhira a ni yuri ma shɛm. Amaa a daa doli ma ni yurilim maa, kaman tɛhila a bɔrimi ni a di n nyɛvili. Dini m-muɣisi ma ka n kana ni n ti bɔhi daliri shɛli din chɛ ka a doli ma. Yɛtɔɣa bɔ ka a bɔri ni m baŋsi ta? Di niŋmi ka a biɛhigu yi di ko ka chɛ ninsalinima. Man daa mi n-la yi n-yaa n-nya a gba, asheela ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. To di zuɣu m bɔri ni a baŋsi ma din ti chɛ ka a be lala maa. Yɛlimaŋli, din chɛ ka n ti be lala maa, di daa niŋmi.